Mama yang tercinta, akhirnya aku temukan juga jodohku. Seseorang yang bagai kau, sederhana dalam tingkah dan bicara, serta sangat menyayangiku. Terpupuslah sudah masa-masa sepiku, hendaknya berhenti gemetar rusuh hatimu yang baik itu, yang selalu mencintaiku. Karena kapal yang berlayar telah berlabuh dalam dan dibangatkan, dan sepatu yang berat serta nakal yang dulu bisa menunggu jalan-jalan yang mengkhawatirkan. Dalam hidup lelaki yang kasar dan sengsara, kini telah aku lepaskan dan berganti dengan sandal rumah yang tentram, jinak dan sederhana. Mama, burung dara jantan yang nakal, yang sejak dulu kau piara, kini terbang dan menunggu jodohnya. Ia telah meninggalkan kandang yang kau buatkan, dan tiada akan pulang buat selama-lamanya. Ibuku, aku telah menemukan jodohku. Janganlah kau cemburu, hendaknya hatimu yang baik itu mengerti. Pada waktunya, aku mesti kau lepaskan pergi. Begitu kata alam, begitu kau mengerti. Bagai dulu bundamu melepas kau, kawin dengan ayahmu. Dan bagai bunda ayahku melepaskannya untuk mengawinimu. Tentu sangatlah berat, tetapi itu harus mama. Dan akhirnya tak akan begitu berat, apabila telah dimengerti, apabila telah disadari. Hari Sabtu yang akan datang, aku akan membawanya kepadamu. Ciumlah kedua pipinya, berilah tanda salib di dahinya, dan panggillah ia dengan kata, anakku. Bila malam telah datang, kisahkan padanya riwayat para leluhur kita yang ternama dan perkasa, dan biarkan ia nanti tidur di sampingmu. Ia pun anakmu. Sekali waktu nanti, ia akan melahirkan cucu-cucumu. Mereka akan sehat-sehat dan lucu-lucu, dan kepada mereka ibunya akan bercerita riwayat yang baik tentang nenek mereka, bunda bapak mereka, ciuman abadi dari anak lelaki yang jauh, Billy.